Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Abai Haki MN. Channel yang ondel-ondel Betawi dan game Minecraft. Okay.